Napno iti ragsak, maris ken panagkaykaysa ti barangay Apaya iti syudad ti Luwag. Kalpasan ti baligi a panakaisayangkat ti Apaya Color Fund Run 2026 idi May 3. Manipod iti nasapa abigat, nagtitinulong dagiti bumarangay ken daduma a participants tapno makipagpaset iti nasaong aktibidad ana isagana kas paset iti panakarambak ti piyesta ti barangay. 80 a participants ti nakipagpaset iti nasao a fun run nga addaan iti tema iti salunat, panagkakadwa ken community bonding. Inorganize dito nga event ti SK Apaya 4-H Club in partnership iti Samahang Ilocano Kabagis Lawag Proper Chapter nga nagkaykaysa anang ipakita iti kinapigsa iti pinagtitinulong para iti barangay. Saan laing a panagtaray tinaited dayto nga okasyon no diket panagaramid tinaragsak a panagkakadwa ken panakapapigsa ti relasyon dagiti umili ti bumarangay. Babaen iti maris ragsak ken panagkaykaysa nagbalin a baligi iti Apaya Color Fun Run 2026. Maysa a pakakitaan ti espiritu ti piyesta ken panagmaymaysa ti komunidad. Manipod iti Barangay Apaya Lawag City para iti IFM News. Idol Gina V, Tatak, IFM.